Париж олимпиадасының чемпионы Елдос Сметовті жамбыл жұрты сән салтанатпен қарсы алды. Ел қоржынына тарихи жүлде салған палуанды жерлестері жол бойынан күтіп алып, құттықтауды жаудырды. Содан соң салтанатты жиын жергілікті стадионда жалғасты. Жүздеген жанкүйердің алдында облыс әкімі су жаңа чемпионға су жаңа көліктің және 5 бөлмелі пәтер кілтін табыс етті. Қолдаушыларға алғысымызды айтамыз.